Aún no creo lo que le sucedió ya en el momento que yo me sentía victorioso por haberlo logrado. Miren lo que nos sucedió. Hola a todos, ¿cómo están? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, no sé la hora que me estés viendo. Hoy traigo un video que sinceramente no es de mi agrado. Es una realidad que viven todas las personas que viven en el campo, en un rancho, en una finca, como lo quieren llamar. Hoy vamos a estar hablando de todas esas cosas que suceden en un lugar así, que nadie te cuenta, que nosotros lo sufrimos y lo vivimos y tenemos que sobrellevar eso, seguir adelante y dejar que el tiempo nos ayude a olvidar lo que sucede. Así que si quieres ver esta experiencia, quédate hasta el final. Si no, eres libre de irte y no ver el video. ¡No! Nunca pensé que les compartiría esto, pero tengo que compartirlo con ustedes porque sinceramente les digo, si se los dijera no me lo creerían. Ayer por la noche yo le eché comida al conejo normal, como siempre, y nada, simplemente le cerré la puerta y entré para dentro de la casa. Y resulta ser que ahora cuando voy a echarle comida al conejo por la mañana, como siempre hago, miren lo que me encontré. Me encuentro la jaula cerrada y la jaula vacía. Cuando me estoy buscando veo esto, que esto no estaba así. Miren todo ese hueco que está ahí. Veo todo eso ahí roto, desbaratado. Se salió, deduzco que el conejo se salió para afuera. Y cuando me pongo a buscarlo, créanme, no sé si esto se los puedo grabar, pero lo único que les puedo decir es que me encontré el conejo en el piso, con la cabeza y las patas comidas. Ya está, mírenlo, ahí está. Lo que más me duele y lo que más me molesta es que ustedes han vivido conmigo todo el trabajo que yo he pasado con los conejos desde un principio, todo el trabajo que yo pasé para criar ese conejo y para poder lograrlo. No sé qué animal fue, no sé si él se salió por el hueco, no sé si fue un perro, pero simplemente me lo encontré así. No les voy a mostrar las imágenes porque son imágenes un poco desagradables y creo que YouTube me las censuraría. Sacerdotes, miren, aquí tenemos a los guanajitos. Yo me sentía tan feliz por ya verlos nacidos y tenía tantas ganas de compartirles a ustedes esta experiencia que no se la pueden imaginar. Al igual sucedió con los patos que con los guanajos. Llegamos a tener una suma de 10 guanajos y 32 patos nacidos. Fue una experiencia tan linda. Yo les había hecho cada tomas y cada video para compartirles a ustedes, pero de pronto no sé qué sucedió, de pronto todo se vino abajo, de pronto me he decepcionado tanto que es increíble. Vamos a estar hablando de las cosas que suceden en el campo, las cosas que suceden en una finca, que nadie te cuenta y que nosotros como campesinos siempre me ha tocado, y a mi familia, sobrellevar esta situación. Por mucho que tú quieras hacer algo, por mucha pasión, por mucho esfuerzo, por mucho que tú le dediques tiempo a ese algo, no tienes los resultados que esperas. Lo mismo puede ser con las cosechas, pero en este caso hoy les voy a estar hablando de lo que pasa con los animales. Les voy a ir mostrando lo que me ha sucedido a mí, les voy a estar comentando mi experiencia. Y sé que muchos se van a sentir identificados con esto que yo estoy pasando. Los que están conmigo desde un principio han vivido conmigo las experiencias que yo he pasado con las diferentes crías de animales y las cosas que me han ido sucediendo. Ahora he pasado por unas experiencias similares, pero he tenido la oportunidad
de grabárselo y de decir cómo me siento al respecto. Y como les dije, creo que es algo que a toda persona que vive en el campo le ha tocado vivirlo y le ha tocado seguir poco a poco adelante. Dejar que el tiempo olvide, dejar que el tiempo vaya limpiando esas heridas, poco a poco seguir avanzando. Para empezar, varios días después que las patas habían sacado, cayó un palo de agua, llovió demasiado, que no llovía en Cuba hacía muchos meses, como yo les había dicho. Y esto es uno de los principales problemas para la cría de patos, que al estar tan chiquitos, en vez de tener plumas, tienen como unos pelos y ellos se mojan, y si ese día yo no los hubiera secado, se hubieran muerto. Hoy, cuando voy a echarle comida a los patos, yo al momento, normalmente ellos me esperaban frente a la puerta de la casa todas las mañanas para que yo le echara comida. Y cuando voy ya voy a echarle comida, que los llamo, veo que me faltan una pila de patos. Y bueno, para no hacerles la historia larga, familia, de 26 patos que yo tenía, me quedaron 13. He dado vueltas por toda la finca, no encuentro nada, no encuentro ni un rastro de que se lo hayan comido, ya sea con... No encuentro ni una plumita, ni una patica, no encuentro nada. Tengo la sospecha de que fue un animal que se los comió o alguien se los robó. Es lo único que puede ser. Que se pierdan 13 patos así, de la nada. 5 chiquitos y todos los otros grandes. Es algo bien extraño porque vamos a suponer que fue un majá, una serpiente que se comió los patos. No sé, se podrán comer, si es grande, 3, 4, 5, pero 13, no. Un perro no se puede comer 13 patos. No sabemos qué pasó, es algo que me tiene súper indignado, súper molesto, súper decepcionado de pasar tanto trabajo y al final por gusto. Yo los tenía muy bien, los patos apenas todavía no tienen un mes y ya van súper bien, o iban súper bien. Y miren ustedes ahora. Les voy a mostrar los patos que quedan. Yo normalmente los paticos los tenía aquí sueltos en esta área y yo le echaba la comida. ¡Pit, pit, pit, pit! Y cuando yo llamaba, ustedes veían aquellas bolas de patos corriendo. Mira, ahí hay uno trabado. Ustedes veían todas esas bolas de patos corriendo atrás de mí. Así que imagínense, 26 paticos. Les voy a poner un videito ahora para que vean la cantidad que había. Y de pronto, como les dije, miren, ahí hay sultán. Ahí hay 5. Ahí hay 3 más, son 8. Mírenlos ahí, 8. Yo tenía las patas aquí, una aquí, que esta tenía 7. Y 7 chiquiticos así, miren, quedan 2. Y todos los demás yo los tenía aquí con esta pata. Ven, ahí le eché la comida y todo estaba bien. De pronto, como les dije, se habían desaparecido la mitad de los patos. Entonces, nada, no sabemos lo que pasó, no sabemos lo que sucedió. Ahora voy a ver qué medidas tomo yo con los patos. Con los que quedan, voy a ver si los puedo trancar en una jaula para tenerlos trancados y echarle comida trancado, a ver si así los puedo lograr, porque ya suerte no puedo tenerlos. Así que imagínense ustedes, es algo frustrante, es algo desesperante y como les dije, estoy decepcionado totalmente de todo. Miren, caballero, ahí solté a las 2 madres que tenía. Ahí están las 2 sueltas. La blanca es la que tiene 2 y la otra es la que le quedaba a nosotros. Y los metí en la jaula, les voy a enseñar ahora. Me da lástima con ellas, pero es que imagínense ustedes, yo no puedo hacer más nada. Ustedes saben lo que es que de 26 patos se pierdan 13 patos. Miren. Ahí están. Los metí en esa jaula. Ahí le voy a poner comida, le voy a poner una vasija con agua aquí. Y el foco por las noches, para los mosquitos. Y para que tengan calorcito.
Y no me queda de otra. Ustedes no se imaginan la decepción tan grande que siente una persona cuando le pasan estas cosas. Por mucho que lo intenten asimilar o que se lo intenten de imaginar, solamente lo sabe la persona que lo hace. Y después que uno le dedica tanto tiempo a estas cosas, de verdad se los digo, no tienen idea. Caballero, miren, para nadie es un secreto que en una finca el objetivo de la crianza de animales es para la alimentación, porque todo animal que ustedes se comen y que nosotros nos comemos es criado en una finca, es criado en un rancho, en una granja, ¿ok? Eso no cae del cielo. Todos los que criamos animales, de cierto modo, que vemos un animal crecer, que vemos el animal desde que nace del huevo hasta que se va desarrollando, que todos los días le echamos comida, que todos los días lo criamos de a poquitos y lo vigilamos, y si se enferma lo curamos. Todos nos vamos encariñando con los animales. Una persona que no se encariña con animales es que no tiene corazón. Y más cuando tú lo crías desde chiquito. No es menos cierto, les voy a hablar en el caso de Cuba, que hay veces que la alimentación escasea, que la comida escasea y la carne escasea. Si yo tengo la nevera, el frío, como se dice en Cuba, si yo la tengo sin nada que comer y yo tengo gallinas en el patio, yo, por la ley de la vida, tengo que sacrificar una gallina y comérmela, porque los míos no pueden pasar hambre, pues yo tener la gallina en el patio de adorno. ¿Entienden? Entonces, lo que les quiero decir con este video es que a pesar de que nosotros, las personas que vivimos en este medio, en estos lugares, a pesar de que amemos a un animal, de que nos encariñemos con él, si tenemos la necesidad de comérnoslo, hay que comérselo. Y créanme, nos duele porque yo lo he hecho. Mis padres lo han hecho. Mis padres, la forma que pudieron obtener para criarme a mí fue así, criando los animales, para nosotros comernos los animales. Y nos duele, caballero. A todo el que lo hace le duele. ¿Pero qué va a hacer? ¿Morirse o comer? Esa es una pregunta que les quiero hacer para que me respondan aquí en comentarios. Miren, familia, ahí los tengo con el foco para que les dé calor y le alejen los mosquitos. Y miren la pata y me da una lástima con la madre. Ahí estaba como vigilándolo, como diciendo: ay, mis niños, caballero, me los quitaron. Pero ¿qué voy a hacer, caballero? No puedo hacer otra cosa. Un día después de que se perdieron los guanajos, los patos, los 13 patos, ayer yo, para prevenir, porque los guanajos se salen por aquí, yo le puse una tabla, esta tabla, y le puse esta plancha para si era algo que no entrara. Si le puse una por aquí y una por atrás. Entonces ahora cuando le vengo para acá, primero que todo me encuentro con esto que ven aquí, que son plumas de guanajos chiquitos. Ok, que eso ayer no estaba aquí, miren, las plumitas. Y cuando entro aquí me quedan 7 guanajos de 10. O sea que anoche se perdieron 3 guanajos y no sabemos qué fue. Ahí están los guanajitos, 3, 6, 7. Eran 10. Me faltan 3 guanajitos. Sin palabras, caballero, sin palabras. Pero yo no sé cómo les voy a decir esto. Yo por la mañana hoy solté la guanaja. Yo solté la guanaja porque la guanaja por la mañana, como les mostré, se habían perdido 3 guanajitos y no aparecía, y como tal no sabemos el animal que se los está comiendo. Y la solté para que por si acaso el animal volvía, no se los comiera. Cuando iba a comer, la tranco porque estaba lloviendo, para que no se mojara, y no pasó ni 30 minutos. Cuando voy a echarle comida, ya no existían los guanajitos, se desaparecieron. Se desapareció totalmente. Es algo que no tiene explicación. Es algo que no tiene explicación. No puedo explicarles a ustedes en este momento como yo me siento, que yo les voy a ser sincero. Si yo encuentro el animal que es, sea el que sea, yo lo desaparezco. Si fuera un perro de los míos, por más que yo lo quiera, se va. Se va porque, ¿qué es esto, caballero? Yo es que no lo creo, estoy en shock. Todavía no lo asimilo. De verdad que a cualquiera se le quita las ganas de hacer algo en este país, de criar algo. Porque es que no se puede. Ya, así de un día para otro, pum, adiós guanaja. Ya no tengo guanaja. Yo metí aquí la guanaja porque iba a llover. Y como ven, llovió. Miren.
Miren estas plumitas de aquí. Miren. Miren la alita, miren. Miren la alita aquí. Y entonces, aquí atrás, que era por donde ellos andaban, fue la masacre. ¿No ven? Miren las plumas aquí. Miren las otras plumas aquí. Miren. En menos de 30 minutos se lo comieron todo. mira la guanaja ahí, como loca buscándolo. Pero nos está llamando y todo, y yo la solté con la esperanza de que se había escondido alguno, pero no, nada. De verdad me siento tan decepcionado cada vez que comienzo la cría de un animal nuevo, que encima de que uno pasa trabajo para conseguir la comida y pasas trabajo para criarlo, porque no hay nada, no hay jaula, no hay esto, no hay aquello, no hay una vasija, un recipiente para echarle comida, todos inventando. Encima de que uno pasa tanto trabajo para hacer todo eso, ahora, ya cuando uno creía que iba a lograr la cría de 30 patos que tenía, de 10 guanajos que tenía, pasa esto. Créeme que siempre ha sido así, nunca ha sido fácil. Me parte el corazón al medio pasar tanto trabajo, y cuando ya uno tiene la esperanza de que lo ha logrado, así de la nada, puff. De verdad, caballero, que hay que ser fuerte para esto. Esto es algo que no comentan las personas que pasan en el campo. La mayoría de las personas no lo habla porque es tan doloroso y a la vez es tan frustrante. Te sientes con tanta impotencia y al final no se sabe qué fue. No sabemos si fue un perro, si fue un hurón, si fue una judía, una rata grande, un majá. No sabemos nada. Y de verdad que se los digo, que lo que me dan ganas es de no criar nada. De no criar nada. Porque ¿para qué? ¿Para qué lo voy a criar si al final, miren, pasa esto? ¿Entienden? Por más que yo ame los animales, que ustedes saben que a mí me encanta la cría de animales, me encanta tenerlos. Si fuera por mí, caballeros, les voy a ser sincero, si fuera por mí y en Cuba hubiera unas mejores condiciones, lo mismo que para criar los animales, que para conseguir la comida, yo tuviera esta finca llena de animales de todos tipos, que yo llamara y viniera un enjambre, porque es como yo quisiera tenerlo. Pero suceden estas cosas que te hacen despertar y te dicen, ¿verdad? Estoy en Cuba. Y te decepcionas y dices, no voy a hacer más nada. No sacerdotes, nada. Una vez más les comparto otra de mis experiencias, otra de las cosas que se vive en un campo en Cuba, en un rancho en Cuba. Pero esta vez les comparto algo que es triste, que es doloroso, que es frustrante para la persona que lo hace porque no puede hacer nada. Y quise compartirlo para que ustedes vieran que en estos lugares que uno aparenta tanta alegría, tanta paz, no todo es perfecto y suceden estas cosas que por más que uno quiera evitarlas, pasan y no puedes hacer nada. Entonces, nada, si alguien se siente identificado con lo que conté en este video, si le ha sucedido algo similar, por favor compártame su historia en los comentarios para yo estar leyéndolos y darle mi opinión al respecto. Y nada, este video no sé si les gustó o no les gustó, pero es una realidad, es algo que hay que contar, es algo que muchos no se atreven a hacer. Y yo como youtuber cubano único en este ámbito, en este medio, decidí contárselo y para que ustedes aprendan un poco, para que ustedes vean lo que sufrimos, lo que pasamos, a pesar de querer hacer
haciendo maravillas con lo poco que tenemos, incluso así nos suceden estas cosas. Si conoces a alguien similar que le ha sucedido una historia parecida, compártele este video para que lo vea y pídele que me cuente su historia también.